Croeso chi yma i'r Gell yn lôn y ffrwd unwaith eto. Mae ryw dywydd braidd ar gyfer dechrau mis Gorffennaf. Dwi'n siŵr dylai fod yn gnesach yna hyn yn dylai, ond dyna fo, rhaid i ni wynebu fo. Doi o'n i sôn am ofni Duw. Dyma rhywbeth dylen ni gyd fod ni brofi. Ond syniad sydd i lawr o bobl grefyddol yn arbennig, efallai chydig yn ddiarth. Wedi'r cyfan, Duw, cariad yw. Fel mae Ioan yn deud yn ei lythyr cyntaf, y mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Ac eto, da ni'n gweld yn y Beibl dro ar ôl tro, na tydi ofn a chariad ddim yn ddau beth sy'n gwrthwynebu ei gilydd. Maen nhw'n gallu mynd law yn llaw. A mi ddyle yn perthynas ni a Duw gynnwys cariad ond hefyd ofn. Dechreuad doethineb yw ofn yr Arglwydd. Mae'n ddywediad sy'n dod sawl tro yn y Beibl. Llyfr y Salmau, llyfr Job, y Diarhebion, llyfr y Pregethwr. Wel ie, ond yr Hen Testament ydy hynny, medde rhywun. Ie, wel trowch at y Testament Newydd. Mae Pedr yn deud wrthon ni am ymddwyn mewn parchedig ofn dros yr amser da ni yma yn y byd. Ac bod y Beibl Cymraeg Newydd yn deud parchedig ofn, y gair Groeg fan yma ydy phobos. Da ni'n cael y gair Saesneg phobia ohono fo. A mae'n air cryf yn golygu braw neu dychryn. A Paul yn deud i fod yn tre'n gwybod beth yw ofn yr Arglwydd, a hynny ni yrif ymlaen i wneud ei waith gogoniant i Dduw. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn hannog ni i wasanaethu Duw gyda pharch ac ofn diwiol. Y rhan niwiol ydy'r rhai sydd ddim yn ofni Duw. Ond pa fath o ofn da ni'n sôn amdano fo fan yma? Mae yna ofn anghywir yn does. Fe allan ni ddeud fod yna ofn sy'n yn gyrru ni oddi wrth y Dduw. Ond mae yna ofn hefyd sy'n yn gyrru ni at Dduw i redeg i mewn i'w freichiau fo. Adwch chi mi roi o fel yma. Styriwch fawredd Duw. Mae'r pandemig wedi'n atgoffa ni mor fach ac mor wan ydyn ni yn analluog i ddelio efo'r annisgwyl mor aml. Da ni'n frau. Ond Duw ydy'r un sydd wedi creu pob dim. Mae'n holl alluog. Mae'n cynnal pob peth a gair ei nerth. Pan ystyriwn ni fod o'n cynnal a chadw'r sêr a'r planedau ar ei llwybrau, wel, mae hynny'n creu rhyw ymwybyddiaeth ond bod ger bron o rhywun rhyfeddol, rhywun mawr iawn ydyn ni. Os gael fy magu'n Aberystwyth, o'n i wrth y modd yn mynd i weld y môr, a dwi'n cofio un noson stormus, es i lawr i weld y môr. Doedd na fawr neb arall yna, ac o'n i'n rhyfeddu at rym y dŵr wrth i gerrig anferth gael ei lluchio gwmpas y prom fel marblis. Yn sicr, o'n i'n gwneud yn siŵr mod i'n aros allan o gyrraedd y tonau y noson honno. Ond os gnawn ni ddim ond meddwl am fawredd Duw, falle fyddwn ni eisiau cadw allan o'i gyrraedd, fyddwn ni'n eisiau iddo fo ddod yn agos ato ni. Ystyriwch Isaac teiddrwydd o. Yn iaith yr Hen Testament, os oeddech chi eisiau pwysleisio rhywbeth, oeddech chi'n ei ailadrodd o. Enghraifft, wrth sôn am lesru aur ar gyfer y deml, yn y Beiblau ni mae'n dweud aur pur. Ond yn yr Hebraeg, be ydych chi'n gael ydy aur. Aur eiraid. Mae o'n aur sydd yn aur go iawn. Maen nhw'n dyblu'r gair achos bod nhw eisiau bwysleisio fo mor bur oedd yr aur yma. Ond unwaith yn y Beibl, ydych chi'n cael gair yn cael ei dreblu. Pan nath Eseia gael gweledigaeth o Dduw yn y 6 bennod o'i broffwydoliaeth, mae yn y deml yma'n gweld Duw, a mae'n clywed y seraffiaid yn taranu yn wir. Sanct, sanct, sanct yw Arglwydd y Lluoedd. Yr gair wedi dreblu, a mae'n cael ei adleisio pan da ni'n gweld yn llyfr Datguddiad, creaduriaid rhyfeddol yno yn addoli Duw. Mae'n Duw ni mor sanctaidd, mor bur,
mor lan fel na all drygioni o roesyn I gwmni, a mi welodd y seia hyn, pan ddydodd gwae fi mae di darfod amdanaf. Dyn ei wefusau'n aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr wyf yn byw, ac eto ef am llygaid fy hun wedi edrych ar y brenin Arglwydd y lluoedd. Yng ngeiriau'r proffwyd Habacuc, ti sydd â llygaid yn rhy bur I edrych ar ddrwg, ac yn ei allu oddef cymori. Siŵr bod chi'n cofio'r hen hysbysebion ar y teledu lle oedd gyda chi gartŵn o germs yn ymledu mewn rhyw bibelli ac yn y blaen. Nes I rhywun arllwys domestos I lawr bibell, a mae domestos yn ei sgubo nhw ymaith eu lladd nhw I gyd. A mae meddwl am Dduw sanctaidd, tra da ni'n gwybod nad ydyn ni ddim yn sanctaidd, yn siŵr o fod yn codi braw arno ni. Yng ngeiriau'r llythyr at yr Hebreaid, peth dychrynllyd yw syrthio I ddwylo'r Duw byw. Ond mae'n adnod arall yn y Beibl, a dwi'n ei chael un adnod syfrdanol, yn Salm 130. Be mae'r salmydd yn dweud fanne? A mae gyda thi faddeuant fel y ceida ofni. I lawer, mae'r syniad fod Duw yn maddau yn golygu nad oes dim rhaid I ni ofni o. Tydi'n beia ni efallai ddim yn cyfri gymaint â hynny, ond nid maddau ydy job Duw. Ond pa fath o Dduw sydd ddim yn cymryd yn drygioni ni o ddifri? Pa fath o Dduw ydy hwnnw sy'n dweud, sdim ots am bechod? Sut fedrwn ni barchu Duw felly? Pa fath o Dduw fydd yn dweud, sdim ots am ddygioni'r byd, am erchyllderau Auschwitz, am drais Jeffrey Epstein yn erbyn merched, neu sdim ots am yr ormes sydd wedi bod ar bobl dywyll I croen ar draws y canrifoedd. Fedrech chi barchu? Fedrech chi ddymuno dilyn y fath yna o Dduw? Na, mae Duw'r Beibl yn cymryd yn beia ni o ddifri. Mae wedi trefnu ffordd I ddelio efo nhw, ond delio efo nhw ynddo fo ei hun. Os ydych chi eisiau gweld be mae Duw'n feddwl o ddrygioni'r byd, ewch I fryn y tu allan I Jerusalem. Ewch draw I Galfaria, ac edrychwch ar y groes, ac ar y tywyllwch wynebodd Iesu yno. Be mae Duw yn ei ddweud ydy, dyma fy nyfarniad I ar drygioni'r byd. A mae Duw felly am ddelio efo canlyniad yn drygioni ni. A mae'n dweud, os nawn ni gredu fod Iesu yno yn dioddau, gan wynebu be da ni'n ei heddi, wynebu o'n yn lle ni, yna mi gawn ni faddeuant. Mae Duw'n hoffi trigarhau, felly mae'n priodi I sancteiddrwydd gyda'i drigaredd. Ac o sylweddoli hyn, da ni'n gallu deall geiriau'r salmydd y mae gyda thi faddeuant fel y ceid ofni. A sylweddoli, fel y gyma'r Arglwydd, wedi gweld y cyfan sy'n wir amdano ni, wedi gweld maint yn gwrthryfel yn ei erbyn, a mae wedi cymryd y cyfan o ddifri, gan drefnu ffordd I ni gael profi I faddeuant. Ond nid ydy hynny'n enyn rhyw fath o barchedig ofn yno ni. Yr ofn I gamu allan o'i drigaredd o. Yr ofn I amharchu'r un sydd wedi'n caru ni gymaint. Yr ofn I ddibrisio aberth yn Arglwydd a'n gwaredwr. Oherwydd, dych chi'n gweld, mae'r Beibl yn sôn am un man lle oedd Iesu hunan yn ofni. Yng Ngar Getsemane. Wrth feddwl am gymryd yn beia ar ei gefn ei hun a wynebu barn ei dad ar y cyfan o'n drygioni ni, mi oedd ei chwyso fel dafnau o waed yn llifo I lawr I ryddiau. Ond o barchedig ofn at ei dad, fe ddywedodd nid fe wyllus I, ond ewyllus di iawn eler. Fe gerddodd y llwybr dychrynllyd. Am y gwyddau mai dyma'r unig ffordd
i ni gael yn cadw, i ewyllus i dad, i'n hachub ni, gael i gyflawni. Os mae dyma pris yn maddeuant, ond i ddyla ni ofn i'r Duw a ath i'r eithaf mwyn yn cadw anhadfer iddo fo ei hun. Ngeiriau'r emynydd, Duw mor eang yw dy waith yn llanw'r holl gredigeth faith. Does dim trwy waith dy ddwylo oll at gadw dyn fygynt ar goll. Ond dyma lle mae danfeidro ras i'r eitha'n cael ei denu mas. A holl lythrenau enw a gawn yn cael ei dangos yma'n llawn. Sancteiddrwydd Duw, mawredd Duw, grym Duw, cariad a thrugaredd Duw, i gyd yn cael ei arddangos yng nghrwys ein harglwydd. Dych chi wedi profi'r ofn hwn? Yr ofn sydd ddim yn eich gyrru chi oddi wrth Duw, ond yn gwneud i chi redeg i'w freichiau, erfyn am drugaredd, a diolch am y fath fyddeiant. Rydwch yn ei weddio. O, diolch i ti o Dduw'n Tad. Diolch i ti dy fod ti'n Dduw galluog. Bod y air di yn cynnal y bydysawd. Diolch o Arglwydd dy fod ti'n Dduw sanctaidd, yn cymryd rygioni o ddifri, a rhyw ddydd mi fydd pob pechod wedi derbyn i gyfiawn dal. Does na neb mynd i gael get away efo'i drygioni. Ond o Arglwydd, diolch i ti'n fwy na dim yn bod ni y bore yma yn gallu cofio dy fod ti'n Dduw trigarog. Fod gyda thi faddeuant. Gad i ni fyw heddiw yn ymwybodol o fawredd dy drugaredd, ac felly gad i ni gerdded y lwybrau di yn ffyddlon, mwyn dy enw. Amen. Wel, dan eich bendith.